Bwana President, inenso ndimafuna nkuthokozeni chifukwa inu munkanena mnthawi imene mmachita kampeni kuti ine sindidzasiya kapena kuti ndidzapitiriza chitukuko chimene chinayambika m'mbuyomu. Bwana, zimene taziona apa pa chipatala cha Phalombe ndi umboni wa zimene inu mumalankhula nthawi ya kampeni. Kumbuyoku timaziona bwana kuti zitukuko zimayima. Tili nazo zitsanzo zambiri. Lumbadzi Dowa Road, msewu wakuti ngakhale chaka chimodzi ukadatha kumangidwa, koma umatenga zaka zaka. Ma president umati kubwera kutuluka, kubwera kutuluka, osamaliza. Livingstonia Njakwa Road kumpoto, president umati kubwera kutuluka, kubwera kutuluka. Koma inu bwana mudalonjeza kunena kuti ine mu utsogoleri wanga sindidzayimitsa ntchito ina iliyonse imene idayambitsidwa ndi president wina wakale. Umenewo ndiye utsogoleri bwana. Zimene anthu amafuna ku Malawi kuno ndi zimenezo bwana. Mtsogoleri usamaone mbali bwana. Inu mumachokera ku Lilongwe, tere mkadakhala munthu wina mmene zimachitikira kumbuyoku, chipatala choyamba tikadakamanga ku Kasiya. Koma ndikulankhula muno, ku Kasiya kulibe chipatala chabwino. Mwatero kuti aku Phalombe nawonso ndi Amalawi, anjoye, amve kuti iwowo ndi Amalawi, ndiamalizire chipatala chiyambe kugwira ntchito. Chidayima, mdachipeza chili pafupifupi pa 70%. Mkadakhala wina mkadakhala chete, mkadakhala wina ntchito imeneyi sikadapitirirayi. Koma bwana, inu mtima wanu wa utsogoleri wa mlera khungwa, mdatero kuti inu anduna azaumoyo, ndikufuna kuti chipatala ku Phalombe chithe lero. Nchifukwa chake tayima pano bwana kudzachitira umboni kuti chipatala chatha cha ku Phalombe. Kwacha kwacha! Bwana President, tili kuno, tili kuno ndi ku Phalombe. BJ ananena, BJ yetu ndzina lodyeratu, akafuna adyere amatchula kuti ine ndili BJ. Watchula bwana anthu ayima apawa, namtindi ali apayu ndi anthu akuno. Simudatuti anthu bwera kuno ayi, anthu awa abwera okha. Bwana, inu ndi president wa dziko. Asapezeke wina wokuonani inu ngati ndinu president wa Central Region bwana. Ndiye ndimafuna ndilankhule bwana, chifukwa alipo ena nthawi zina mitu imabayizika. Bwana, ine ndikulankhula ngati wandale pano. Pali mafumu. Dzulodzuloli kunachitika mwambo. Mwambo umenewu umachitikira kwa Achonde, mwambo waukulu pa mtundu wa Chilomwe, osati munthu ayi, pa mtundu wa Chilomwe. Ndiye bwana, inu sadakuitaneni, amatero kuti akuti ati afuna musunge ndalama. Awuyiwala kuti amene anayitanidwa, a president wopuma akale amene analankhula kumeneko, ndalama zimene ayendera ndi misonkhoso ya Malawi, chifukwa ali pa pension. Komanso ndimafuna ndipemphe mafumu akuno, mafumu anzathu achilomwe, asakulakwitseni. Bwana President iwo aulimbikitsa chikhalidwe. Bwana President aulimbikitsa chikhalidwe, nchifukwa chake ku mwambo wa Atumbuka adapita, ku mwambo wa Ngoni ku Mzimba adapita, ku mwambo wa Ngoni ku Ntcheu adapita, ku mwambo wa Achewa ku Zambia adapita. Ndikupempheni mafumu akuno, muli ndi president wabwino, asakuonongereni chikhalidwe kuno ayi. Bwana President, ine ndili mchikhulupiriro kuti Paramount Chief Kawinga akuitanani ku chiwanja cha Ayawo kuti kumeneko mkapite. Ife bwana sitifuna kugawanitsa dzikoli. Dzikoli limodzi, tisagawane za mitundu. Ongwazi kale onkanena kuti dzikoli kulibe Mtonga, kulibe Mtumbuka, kulibe Mchewa, kulibe Mlomwe, kulibe Myawo, kulibe Msena, tonse ndife Amalawi. Bwana President, ndikulankhula ngati Secretary General, osati nduna yanu ayi. Ine ndikulankhula ngati wamkulu wa chipani Malawi Congress Party. Ndiye chomvetsa chisoni ndi ichi: mwambo uja ngwachikhalidwe, koma autenga ngati wa ndale, chifukwa kumeneko amakakambira za ndale za DPP. Zachikhalidwe bwana, tipange zachikhalidwe cha dziko, chikhalidwe cha anthu. Tisapange zachikhalidwe tisakanize ndi ndale ayi. Ndiye ndikupemphera atsogoleri a ndale, za ndale tiye tipange misonkhano ya ndale, tichite ndale. Tisatenge misonkhano ya chikhalidwe kuti tiyike ngati misonkhano ya ndale. Kwacha! Andipempha ati kuti nkudzutseni kuti mulankhule. Mulankhula ndithu bwana, msayang'ane nthawi ayi, munilole kuti ndilankhule, nkudzutseni bwino kuti nkamakakhala pasi chakumtimako chikhale chitapha. Bwana, ndimafuna ndilankhule china. Alankhula anthu pano za njala, analankhula anthu pano za ADMARC. Bwana, ADMARC sidathe, koma nduna imene mudayisankha itaona kuti kumene kuja kuchitika chibwana, ndalama za ku ADMARC akugawana ngati tomato, inatero kuti tikonzenso ntchito za ADMARC kuti ADMARC igwire ntchito bwino. Inu bwana, mwamva za njala kuno. Inu ndinu munthu wabwino mtima, ukomera kwake chiyambi chanu a President nchaubusa. Ndiye busa, mbusa amaweta nkhosa. Anthu asadandaule, ADMARC ibwerera m'malo mwake chifukwa chakuti inu mwalamula nduna aza ulimi kuti ADMARC ikonzedwenso. Inu nthawi ya kampeni munkalankhula kuti ine ADMARC ndikufuna ndidzayibwezeretse chikale. Ubwezeretsa chikaleko sikadabwerera bwana, ndi nyansi zinali kumeneko. Tsono bwana, mwina mmalize chotere. Ku Baibulo limene mumalidziwa, 1 Samuel chapter cha 17, bambo ake a Davide atamtuma Davide akapereke chakudya kwa azikulu ake atatu amene amalimbana ndi nkhondo yolimbana ndi Goliyati, adalipo ndithu wamkulu wina mwazikulu ake a Davide aja. Atamuona Davide adayamba kumderera mmasomo, kumsaiza nkumuona Eliabu, ndi adalankhula mawu: "Ndimadziwa ukula mtima wako, iwe wabwera kuno chifukwa umadzimva shuga." Koma munthu uja osadziwa kuti chidali chotumidwa cha Mulungu. Ndiye chiphona Goliyati chitatuluka, chidatuluka kwa masiku 40 kumawuza kuti nonsenu mwachepa kumene, kumakuonani khamu ngati kumeneko, kuti nonsenu mwachepa kumeneko, pezani mmodzi athane ndi ine. Ndikawina nkhondo ndiye kuti inu ana a Israeli mukhala akapolo kwathu, koma mukawina inu, amene akawina ine, ndiye kuti ife tikhala akapolo kwa inu kwa masiku 40. Ndiye atapereka chakudya Davide, adamumva munthu uja aulalata, ndiye mkwiyo wa chiyero udadzuka mkati mwake. Ndiye adalankhula kuti, "Ndi ndani uyu Mfilisiti wosadulidwa akulankhula za odzozedwa?" Bwana, ndimati mtero, ulendo wa ku Kanani ulipo, ulendo wa ku Kanani tikafika, koma tuyenda mchipululu. Mchipululu simofera, tikumana ndi njoka mmenemo, tikumana ndi madzi owawa pamala mmenemo, tikumana ndi Nyanja Yofiira mmenemo. Koma bwana, maso athu ife tayika pakanani kuti tifike ndithu. Zowawazi bwana, kukomera kwake inu mumavomera kuti zilipodi. Kukomera kwake nkumeneko kuti inu mukavomera, muluchita chotheka kuti Amalawi, Malawi okoma amene adafuna, amene adapangitsa kuti akuvotereni inu bwana, muwapatse. Bwana, ife ngati anyamata anu onsewa, nduna zanu zakhala apazi, wonse okuthandizirani, tikuthandizani bwana, kuti kuwawa kumene Amalawi akukumva kumeneko kuthe. Ndiye msonkhano usi wanga fanga komedwe bwana, mchite ntchito imene anandifunsa yoti nkudzutseni kuti mulankhule. Bwana, yimirirani mwaulemu.